Yakarwi Tipra Motha na ideology na hamjago penelung chung khabai khabai lamsago Bobagra long live YTF long live Tipra Motha long live Untuk perai no kelang onek no ni sipi Romlaikha ni perai ini Kongres Romlaikha kau tujuh Romlaikha kalian ni ani orang kuno sating maya mani babai sating maya kayak ani no haibo maya kita tahu jendong mani abu kan nopal kotor bu bangla ni no man mani ini tahu ang payaman paya tahu bu ang ini BJP ni bu maya ko siapa ni mangka ekbos 10 bos man ka maya ya kita yani asa je ang je tabu tini BJP ni hoite atini ang khoi phayoi tini ani basarang bagoi ba ani hamna ni bagoi ang dosabai tonga hinoi ang tini simi mane ang ba support khle mani ko ani basa ngthong ani hibo bata maya kai ei koktino ang tabu chini ang sa phai ka kai chung tabu nong no chai khanan ma kok ang tin simi nok bayang joy trorika ini mungkai ononto hambaya paro bolana print media dongna chung semanka din joto thango asukno chini Tipra Motha eba khebobagrane ideology na hamjagoi turuk chini Tipra Motha wa happaine kubang manu phayo ka mohaino chini 7 nong demsara kuchusara ne bisingo khobjak chini saidasara ward number 3 no ja agi BJP klai tongnai chini phayong no klayo boromganang Biswakarma Debbarma tai chini yong ananto Debbarma ni bisingo bungni je nok Nukhung tini chini Tipra Motha ne ideology na hamjagoi chumai baksa tinni simi samung tangnai hinai phaike borok ek family no kawo ke ek family borok 5 person tong 5 footers chini aro 5 manjaka chini 7 nong demsara kuchusara ni honorable MDC boromganang Dhirendra Debbarma sir mahaikale chini aro ward ni dignitaries tongo chini boromganang Kumar Debbarma tai boromganang chini Porimol Debbarma mahaikale kubangma chini je Tipra Motha ni je warriors ro aro 5 manjaka Patigrai YTF Patigrai block ni YTF ni president Sumon Debbarma boromganang bobo tongo tai kubangman to sampai Dangai ma dangai fani simi chibrei mutai klaijakai faimani tabu bo joto raida ko siwino bisi burum hahom dodom klai palai jagai tongo chibrei mutai no ruksawi hastini joto lokurogno hamjakma khuloma yafaro Tipra sa amsai sakbaithang naigoljak hangkor nokni bukhaktei Tini hai kethar sal jotoni baginok kaham tongthun tei hamari to buthun